tepuk tangan. Oke. Baru penyerahan kunci. Amang, asa bukan jo hami ulaon na pamuna. Jadi sonari ma hata kunci tu amang puli nang kunci ma. Rumah ini dibuka dan dimasuki di dalam nama Allah Bapa dan Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus, menjadi tempat kediaman yang penuh damai dan sukacita. Amin. Masuk ma keluarga. Jala mengundang hami ma saluhutna. Jadi, sadari on, undang hami ma di hamu amang inang masuk tu horas nami, di keluarga ni Amang Siregar, horas sugion di tingki on, pasal Jadi, di hamuna hulahula nami, Hasugian Sihotang Sarajaroan, dohot di tulang nami Simatupang Siburian, mangido sangap hami tu hamuna tulang, hulahula nami Hasugian, asa hamu songon mandapot horas tu inganan na baru, i ma di jabu ni helamuna, borumuna. Laos mangido sangap hami tu hamuna tulang nami Simatupang Siburian, asa mangihut hamuna dohot hulahula nami Hasugian. Songon i ma pangidoan nami. Laos songon i annon hita undangan na torop dongan sahuta, laos mangihut hita masuk tu jabu mangihuthon acara kebaktian. Antar songon i ma tu hamuna hulahula nami Hasugian, pasahat hami. Mauliate ma di Tuhan Debata Jahowa, rasi roha na so tudosan, sitolop panangis dohot tano. Parjolo sahali hita mandok mauliate, siala denggan asi lomo ni rohana, boi hita marlas ni roha di bagasan na ombas on, di bagasan tingki on, i ma tutu na naung mamasuki jabu lae nami, iboto nami manang pe penghuni jabu di bagasan tingki on. Siala ni hami hulahula ni parlaeon nami, dibaen hami manjou boras, boras parhorasan. Horas! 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 Dalam nama Yesus, haleluya. Sudah tiga kali. Sudah tiga kali. Horas! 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 Nah. Dalam nama Yesus, sehat ma hita sudena. Baru itu ini. Jadi, di hita masuk ma jo hita tu bagasan, tu bagasan jabuta, di hamuna hulahula nami Hasugian, dohot tulang nami Simatupang Siburian, masuk hita tu bagas amang inang, laos songon i di hita dongan sahuta, na huundang hami saluhutna, hita na mardongan tubu Siregar Nainggolan, masuk ma hita amang tu bagas, i ma. Jadi, Di hamuna, tulang nami, jolo nami ma hamuna dohot hulahula na huria. Jolo nami ma hamuna. Hulahula dohot tulang dohot hulahula na huria. Jolo nami ma hamuna. Molo hita Siregar Nainggolan, dison ma hita. Horas. Songon i di hamuna, dongan sahuta, dohot raja nami nongkon, mas di hita ma, tong ma di sabun nami hamuna, tung so boi pe hami sabun nami, sude ma inganan hita, tung na jolo pe hamuna, na uli na denggan ma. Buka pintu. Buka pintu. Horas. Langsung. YouTuber. Asa masuk dokumentasi. Apa? Dokumentasi. Eh? Acara ngakan ini.